Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Mário, muito boa noite, é um prazer teneu ali na estúdio de Rádio Cidade. É um privilégio pa mi konxe-u pessoalmente, visto ki dja N obi ta faladu di bo na na pessoas di Rickman. N sabe, N sabe, N sabe tudu kuzê ki es fla di mi, ma boa tardi, boa noite. É difícil, é difí, é difícil ka da konta, pamodi es dos li sin dja lumi na skape. Es denuncian, ka si mé? Nah, até, até es elogiau, es, es fala bem di bo. Ainda N ka obi, N ka sabe. Ah, mesmo. E portanto, bo ki sta na casa, nu sta ben fala li ku Mário Marta, pa nu ben fala un bocadinho sobre se carreira, sobre es trabalho e também nu ta ben ten, nu tene li na estúdio, mas un elemento di Brother Music, Mister Jorge e Rick Man. Completando ku ku Mário Marta. É família, sa falta só Kadi. Exatamente. Di família, ka se? Kadi sta repousa corpo. Di tanto pila funaná. El ku si kumadre hoje. Portanto, corpo ka da pa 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 más txeu. Portanto, Mário, más un bes, é un prazer teneu ali. Igualmente. Nu sta ben fala ali un bocadinho sobre show di Brother Music na Noite Branca y tambe sobre es bu trabadju. Nu fala primeru un poku, Mário Marta, mo ki bu kumesa nas música? Ave Maria, N ka ta lembra. Não, N ta lembra sim, N ta lembra. N kumesa na música pikinoti, N tinha un tio di meu ki ta. Aliás, nha família é tudu músiku, nhos ka sabe através di Jorge, di Ricardo, ma tinha un tio di meu ki ta obriga nos kantaba na kaza. Nos era uns 7 sobrinhu na kaza, el ta punha nos di fila asi, kada un ta kanta un músika. Nton, tudu dia ki el ta txiga di trabadju, Tio Savá, na Angola, el ta pô algen ta kanta, kada un si músika. N fika spesialista na un músika, N ka sa kanta. N fika N fika spesialista na un músika. A partir di la, sempre ba ta kanta, na na São Vicente N kanta na na alguns kau ki N ganha konkursu, ma kes kuza di mininu, tinha 11 anu. Dipôs N para, ma múzika foi más forti e ba buska-m. Purtantu, mas Mário, txeu algen, tevi pesoas ki ta pensaba ma Mário é ka kauverdianu, ka ten nada di kauverdianu. Ainda bokadu, un pesoa ta falaba ku mi, Fla-m, ma el me ka pensaba ma bo é kauverdianu, bo é angulanu. Nau, é, mi é É bai di angulanu. la bokadu li propi, bai di la bokadu é un, Txoma-l, é un studanti. txoma-l pa el ben li pa bo. Nau, ami é angulanu, Guiné, nau, N nasi na Guiné. Ma ami N ta konsidera ma mi é kabralista. Ka ten nada a ver ku pulítika, eh. Izatu. Ten a ver ku altura ki N nasi, ki Guiné ku Kabu Verdi éra un país sô. Nton, pa mi, nha identifikason é Guiné ku Kabu Verdi. I, ma dipôs N kria li na, na, na Kabu Verdi, na Sãu Sente. Simé? N kria, N faze, N studa la, nhas amigu é tudu di la. Ou seja, ami é, mi é kel katxupa de São Sente, até. Kel katxupa de Semara, não? Um bocote. N kria la, ma nha família na kaza ta, es ta falaba tudu, ta falaba kriolu di praia, kustumus é di praia, kustumus di, di, di Kau Verdi, kustumus di Guiné. Nton, N ka ten kel, ami é un mistura, ami é akulturadu, kila ki N ta xinti. Exato. Portanto, ken ki foi bu referência na múzika? Nha referência maior foi nha tia Eunice, Eunice Marta, alguém ki midjor N obi ta kanta na nha vida, se calhar pamodi kel afinidadi, ka se? Ya, el tinha un forma di interpreta mutu spesial. Nton N ta atxa ma N ten un bokadinhu di, un bokadinhu di si forma di. Di kanta? Sim, di di panha múzika, di kapta múzika, sim. Pa mi múzika é mutu stranha, é un energia ki N ka se splika, é ta konekta-m ku tudu, nton se calhar é sai di nha tia, ben pa mi, dipôs e bai pa nha tius, e N ten un tiu Djodja, Djodja Euclides Tavares, ki é konpuzitor di kel múzika Mãe, Mãe Não Me Sabe Que Dja Bu Ten. Ok, kel ki Gardénia ta kanta. Sim, exatamente. É un grandi kantor e konpuzitor, Tonecas Marta, Maiuca, es é monti. Na nha família, nha avó, Marta, também. Agora tem Jorge, Marta. Jorge, Jorge, Ricky, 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 ka Marta, ka kre poi Marta, foi só man. Man, man, mi ta fla man, né? Ma é Marta também, é? Então, Portanto, é tudo dentro. É aquilo lá. Na, na minha família era assim, tudo fim de semana tinha tocatina na casa. Isso é bom. Piquenote, eu só chamava-me de noite, ta durmi pa ba kanta. Sim, sexta ku sábado, sábado era assim. Então, N kria ku kel kuza. Na mundu di múzika sta diferente, sta algu diferenti. Sim. Alguns anus, inkluzivi na na promoson ki oji uzadu txeu na redi sosial, Mário Marta ka ta. ka ta mutu, ka ten kustumu mutu di uza redi susial. Não, kel-la é un prubléma ki ten, handicap. Kel-la bu ten ki fala ku. Ta ta deita, sta da na obidu tudu óra. Ma N sta abitua, N sta abitua gósi. Gósi N sta abitua, dja N sabe ma é un ferramenta. Fundamental. Fundamental pa, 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 exatamente, pa promoção e pa atividade ki N ta exerce, ki é música, que simé, então. Até porque eh, gosi nu ta, antes nu ta odja rede social como coisas de. Eh, Nhas fidju ta txoma atenson tudu hora. Dja pode. Papá, porque é que não usas isto? Não sei se é que mais. Mim ka sabe, gosi N aprende, olha aí. Portanto, é nesse sentido ali, agora tem que ta promove mais através da rede Certo, social. certo, certo. Naturalmente, Tudo sim. trabalho que bu ta faze gosi, só pôr na rede social pode fazer o mundo inteiro ir a Yeah, conta. exatamente. Por exemplo, nesse, nesse caso, o Lince recebe mensagem de tudo cal inimaginável. Que nem bu ka ta imaginava ma Nunca, txegaba. nunca, nunca. Alguém que se, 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 se txoman crioulo, que música crioulo também se toca, txeu crioulo na, na, na coração, ka sabe? Então se manda mensagem de uma forma que ta fica, ta fica emocionado, mi, mi, ta, ta, ta chora. Mas nunca pode falar ali publicamente. Ta emociona a forma que se recebe nos, nos música também. Não, isso é, é uma forma, é, é cima tá costuma falar sempre rapaz aqui também ali, não só Jorge, Rickman e outros artistas, a música de Cabo Verde, Sim. ou mesmo a nossa, Cabo Verde em si, é, é, monta falou, é uma alavanca de sucesso de artistas, não só cabo-verdianos, mas sim como artistas internacionais também, que você entende? Botar cá pôr música ali, não tem uma forma de consumir música, consumir arte que lá fora boca toda. É diferente, Só é. que expande ali, que arrebenta para lá, que alguém também olha aquele, aquele valor que nós artistas temos através de Originalidade, de música. sim. Exato. De cabo-verdiano, sim, sim. E sim, naquele sim. ponto ali que é bastante bom. E rede social também se ajuda bem. Aquele é Deus. Cara, era rede social, aquele é Deus. Deus põe uma coisa especial na Cabo Verde. Ah, é põe melodia, é assim mesmo, aquilo é, vou pôr pôr. Qualquer alguém, nem que castura, que nada, tá- que nasce ali, mas tem um, uma melodia, tem um, um mágica, tem um. Sim, é, tem. Aquilo é. E Aquilo aquele- é. de Deus. Chegou. E agora, não pude falar assim, Sem perguntar sobre a participação de Lura, foi fantástica. ainda nunca chegaram ainda. Ah, nunca chega, então não. Isso não tem possível, já. Portanto, queria para nós hoje, nós que também sigue na, na, na canal de YouTube, para nós hoje, espontaneidade desse grande artista, Mr. Mário Marta, para nós hoje. E se nós hoje ali que nós hoje na, na vídeo, tá eu só com lado. Igual, igual, igual. Bom ator, Ranga, bom ator. Nunca sabia, moço. Nunca sabia? Nunca sabia, descobri um faceta de mel, moço. Não, que não é. Minha paciência é fazer filme. Se brinca, se brinca, se brinca. Filme também é bom arte. Filme É, também é claro bom que sim, arte. claro que sim. Agora, naquele, e aquele fase, aquele novo fase de Mário ali, Mox Tojo ali. Energia positiva, moço. Não sei- Coisa que se sente. Mas chega a altura de coisas acontece, coisas bom, sabe? Que já não começa a fazer, está quase na fim. E é mostra um porta que abre, mostra um, sabe? Aham. Que ele não está sentindo, sabe? Isso é E esse acolhimento de gente para para essa música é um sinal também. Mas e chega aquele momento, aquela altura. De boa hora. Exatamente. yeah. Exatamente, tudo coisa tem ser, É. tem ser hora e tem ser maré. Essa sim. E Lura foi o primeiro convidada. Ah. Será que para grava esse músico? Como que foi Tiga para convida Lura, para ti que Tiga, ti que vai fazer esse trabalho ali com nós? Como que foi Tiga na, na Ele ouve mas a gravar e vai pedir para cá. Não se brinca, não se brinca, não se brinca. Mentira, não está no estúdio, está a fazer música e não se escreveu a história, né? Se escreveu a história e de repente Jorge falou assim: Ó Mário, e se vou fazer um dueto ali? Um som, se sente um dueto ali? A mim nunca queria. Para mim era o meu primeiro trabalho, nunca queria assim, né? Eu não tinha um dueto, mas Mas para lá. nunca queria, sim. É mostra, vai, essa bem alavanca, se, se carreira com, Com o com outro fulano, artista. sabe? Yeah, yeah. Nunca queria, mas depois um xinte, no xinte, tudo junto, mas era Lura. Jorge falou, telefona ele, pede ouvir se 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 seta. Um telefone ele falou, Cubo, goste-lhe. Nem que se pergunta. Pô, é, tem essa gente. Nem que se pergunta, Cubo é goste-lhe. E foi assim. A partir de lá, no cabo escrevi letra, no mandal, e a coisa acontece naturalmente. Flui próprio, foi incrível. E foi. E foi a melhor escolha, né? Um talento incrível, um voz fenomenal, ah, uma interação. Atriz, ah, atriz, Loura é atriz. Loura é, Loura é atriz, ué, ué, fenomenal. A pessoa certa foi, foi o, foi o, aquele, mal que alguém está a falar, que cereja no, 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 no topo do bolo. É aquela. Tudo encaixa na vídeo, videoclipe, música. A primeira. A primeira, exatamente. Vídeo, na via pensava no início, vamos depois aquela parte de produção. Ele que escreve, ele que escreve. Amigo, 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 patrão ali. Sim, patrão, então... patrão, patrão te supervisiona tudo. Ele te supervisiona tudo. Sábado no início de filmagem e, para ser sincero, nunca tinha noção daquela faceta de Mário. Milura não tinha quase certeza, mas era a fazer aquela coisa. Mas logo a primeira, one take, tipo, coisa que ninguém sabe me faz. E fica assim, tá? Depois não falo, para antes de canto, coisa de me chamando para Mário. Vou ter certeza que eu consigo fazer aquela coisa. Não tem granja um ator? Eu assim, não tem granja um ator. Eu disse, eu faço, Ricardo. Cá tem um problema. Mas mim sinto mesmo música sabia ser forte. Canto canta primeiro verso no estúdio. Que Jorge falou assim, Mário AV. Ele falou assim, lembras-te? O que disseste? Moço, botei na porra, ele tem essa música, vou bem que, não sei o quê. Ah, uau. Não sei lá, sim senhora. Dá espírito, fica lá. No mês, fica no mês, yeah. Não, fica bastante, música fica bastante bem trabalhado, como sempre. Não queria regravava. Regravava. Ok, pessoal. Tinha esse de graça de Mário. Sei que Mário tá ali. Mas, cara, não queria regravava lead, não é assim? Outro vez. É carechão. Não, só direito sim, não sei se é mais. Mas pronto. Parecia-me alguém desgosta. Talvez o Ben regravava ele, podia sair assim. Não, eu falei, feeling so nice, feeling so nice, deixa assim, mostra assim, mas se quer bungana ali, bungana lá, só direito sim, ok? Tá bom, pronto, e assim. E agora no Ben fala sobre crioulo. Gozei que te representa para boa aquela música e modo que foi gravado esse videoclipe. Uau. Que ele me sabe pedir Jorge para falar comigo, para uma letra de selo. Oh, yeah. Canto e fazer música que mostrando, um apaixona logo, né? Um identifica. Mas ele pode falar para o que escreve aquela música ali, não é? Yeah, então... Passa agora, meio bom. Bom passa agora. Ele nem deco nesse tempo. Não, crioulo é uma música que escrevi antes, ainda antes em Bastura. Eu tinha para aí 16 anos, 17 anos. Então é uma música que senti mais era necessário fazer uma música que te agradece e homenageia imigrantes lá fora, imigrantes que também e te trabalha e te ajuda a terra para mostrar também uma para uma tem notícia também de imigrantes que te que te fazem coisas menos positivas, você entende? Mas tem tchau pessoas e maior parte de pessoas que te imigra também e te trabalha de forma honesta, te luta para ser bem sucedido e depois também para ajuda quem que fica na terra e quem que e Cabo Verde de uma forma geral. Então aquele música é basicamente que ele é uma homenagem, uma forma de agradecer tudo crioulo que está lá fora, te luta na imigração, longe de família, longe de terra, para tentar jura Cabo Verde e jura quem que fica. Continua. E esse vídeo, e esse videoclipe, o modo que foi trabalho esse vídeo? É um vídeo, sim, mas apareceu um vídeo simples. Foi um vídeo simples. Foi um trabalho de equipa também. É, também, um trabalho certo, de equipa, onde que a ideia era exatamente que ela mostra que vários imigrantes, maior, maior parte não, tudo alguém que está no videoclipe é crioulos, é realmente crioulos na cesárea. Na cesárea, ele é 14 que está. Barbeiro, cozinheiro, cozinheiro, basquetebolista. na zona ainda por cima. É tudo pessoal que realmente é imigrante e está trabalhando em Portugal. O vídeo foi gravado na Portugal. Ou seja, nunca contrata nenhum ator. Nenhum ator para aquele. Pessoas que... Pessoas que aceitam. Que realmente se lá na labuta, você? Se lá na labuta, tá trabalha para ajudar Cabo Verde, para ajudar essas famílias que ficam ali, para ter um vida melhor, uma música. Exatamente. Qual que é o objetivo, para além de comemora 10 anos de Brother Music, organiza esse mega show, esse mega espetáculo ali na cidade da Praia? Será que pode repetir? Foi muito formal. Oi? Já foi o que acontece, velho. Como começa na traça, mal precisa toda hora na traça. A mídia Mari Flama tem que ser sério. Minha cabeça já fica tudo muito sério. Se canto café, não coube nada, precisa que tu não fala. Por favor, pode repetir a pergunta outra Ok, vez? pessoal, já não estou no começo de novo. Desculpa, gente, desculpa lá. As mesmas palavras, as mesmas respirações, ok? Não é? Tá bom? Gosto soube. Agora, esse, não sabia, eu queria saber um bocadinho qual é que foi, qual é que é o objetivo de organiza esse, para além de comemora, de nós comemora 10 anos de Brother Music, qual é que é o real objetivo de organizar esse mega show ali na cidade da Praia? Com motivação O cabo também. de falar que o principal objetivo é comemoração de 10 anos de Brother Music. E nunca sei se te lembra a última vez que me que nos estive ali no Flama não tinha uma surpresa para anunciar. Yeah. E aquele que era aquele grande surpresa, aquele grande espetáculo, dia 20 ali, na abertura de Noite Branca, ali na Platô, na avenida principal. E o objetivo é próprio que ele é comemora junto com o público, de forma gratuita, que ele é então que deixando mais feliz, na não parceria que não fez com a Câmara Municipal, comemora junto com o público 10 anos de Brother Music, ali na cidade que o Jano, sim, que o Jano tá começa a ter os primeiros passos na música, da falando nossa, a mim, Ricky e Peps, que é fundadores de Brother Music. Mário, por favor. Ok, que é fundadores de Brother Music. Então, não tô fica tão feliz de poder oferecer público de praia aquele espetáculo ali, que é um espetáculo só de família Brother Music, é um espetáculo de tudo amigos de Brother Music e principalmente de tudo alguém que sempre apoia Brother Music. E mo que foi chica naqueles, para além de amigos, mo que foi chica naqueles artistas? Para esse show, principalmente ali na praia, trazer-os de fora para Cabo Verde. É que a coisa tão fácil. É amigos. De organizar um leque de veteranos de música e de sucesso. Graças a Deus, ao longo de 10 anos, não tem mantido um grande relacionamento com, para já, com tudo que as artistas que estão naquele cartaz ali, é artistas que já não trabalham com isso. Você percebe? E que graças a Deus, grande parte desses está no pode falar na auge de sua carreira. Se não tudo que esse que está lá cá. Tinha mais, e não Mas, tinha mais convidados mas que por alguns, sim. motivos de agenda, que às vezes você lembra, inicialmente era dia 14, Yeah. mas para dia 14 não tinha ainda não tinha Era lista de mais confirmados maior ainda. Esse é que não foi mais beijo ainda. Sim, não tinha. Não, Se fosse dia 14, depois era Lumina. Yeah, depois a praia canto, estava abaixo. canto não passa para 20, alguns desses já que até conseguia. Yeah. Mas assim que não fazia convite, foi prontamente aceito de ser parte, pessoal, enfim, não tem só que agradece e esse mostra realmente uma Brother Music tem um significado especial para esse também, pessoal, que é coisa que deixa-nos feliz. E mo que foi juntar-se tudo não um dia só dentro de um lugar. É que é fácil. Oi, acho que não tive sorte naquele sentido, não, percebe? Aí consegui, pá, naquela altura de ano ali, e que ela te demonstra também a amizade que se tem para nós, e consegui naquela altura do ano ali, dia 20 de dezembro, eles aceitam bem o Body Flow de forma gratuita, próprio pela amizade. Eles aceitam bem, para morrer, um cartaz aqui ali, deve ter, imagina, o modo que Você te verifica nomes? Ok, o modo que seria produzir. Então, eles aceitam bem, e o modo que eles aceitam bem, muito desses tive vários convites de outros, de shows. E, inclusive, antes fica todo chama Jorge, Sana, se confirmado, Rick, se confirmado, se cabeça, aquele aquele outro, fala, pessoal, se confirmado, dia 20. Então, não pude contar com vocês amizade, com vocês respeito. Você entende que sana que é algo que você mesmo pode contar conosco também, para não conseguir ter aquele cartaz ali, mano. Tem um DJ Télio, Looney Johnson, Dynamo, Eli Almeida, Jimmy P, Super Squad, Mika Mendes, Mito Cascas e Azago. Fora artistas de Brother Music. Que ele então, assim, que ele é um cartaz que o pode. Bom, tinha que falar nada. Pô. Não, Flash é. Não, aquele é... Tem que deixar aquele suspense. Tem que deixar aquele suspense. Bah, olha. Não, se não não, fazer, não. Mas também, tipo, porque a questão que eu vou fazer, mal que eu não consigo juntar tudo naquele mesmo data, que o convite foi feito com teu antecedência. E, e depois eu tive aquela palavra, por isso que já está a falar. É um data onde que normalmente você faz o teu concerto, pessoa, e a pessoa te pergunta, se é de pé, só para Você Ka sta compromete mais. Yeah, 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 você percebe, tipo, imagina, para pessoa que perde data, está de que esse é o único, é só que sabe, se está de pé. Então, basicamente aquela pessoa deixa de ganhar dinheiro, por assim dizer, para estar presente conosco, sabe? E que é uma cena que não tem que te valorizar. E tem certos. E Para tem não poder cer fazer de graça também. E para tem tu certos, tem certos trabalhos, tem certos lugares que botam bem que dinheiro que te cobre. Sim, sim, sim. Modo Aquele que eles relacionamento, assim- mano. Aquele modo que eles relacionamento. assim é um ponto que não estou hoje, mas dinheiro que te cobre, aquela amizade que nós temos com o Sim, sim. companheiro, aquela vontade de comemorar junto com nós. Yeah. Esse- Mas sabe também, mas pode contar com nós a qualquer que dia. mês, hora que Aquela que, aquela que é vantagem, isso que é bastante E também não te interessante. gostaria de agradecer que os artistas que estão na cartaz, mas que prontamente também dava espaço mais uma outra data. E as nossas disponibilidades, só canto no muda data, já tinha compromissos. Naquela data que dava para mudar. Sim. Esse sabes a quem é. Uhum. Manda E um já abraço. aproveito para agradecer para mais vezes alguém te esquece também. E mais uma vez Câmara Municipal para ter feito um esforço enorme. Quem sabe mas fez um esforço enorme que é para pôr efeito na acontece. Foi um esforço de parte a parte, tanto de Câmara como de Brother Music e nossos parceiros também, Rito Missões, AV Produções, Marios Produções e Gil Palcos. E também tudo patrocinador, como a Unitel tem mais, LG, Ministério de Finanças, Telecom e Caetano Ritel, que apoia, e Hotel Praia Mar também, que está Na cartaz. na cartaz, mais um parceiro de sempre. E então é muito obrigado, pessoal. Graças a Deus também consegui dar praia um espetáculo, acho que fantástico. E de tudo que és artista, de certeza, nós teve algum artista que nós queria trazer, mas que nós só conseguiu trazer. Aquele que diz que se fala e Por causa da. não só por causa que são dados para amigos e tchau. Amigos, amigos e tchau, certo? Mas era complicado também, não conseguia fazer. Cartaz mostra no fala de praticamente 7 ou 8 horas de espetáculo. Então imagina se não vinha com tudo nos amigos, era já para não começar 8 horas para manhã, ti 7 horas de aquilo tudo. Non stop. Yeah. Brother Music non stop. Sim, exatamente. Portanto, esse é um cartaz que te fazia, ou seja, te provoca inveja na Não, te teus. espera, te na espera teus uma eventos. inveja branco, inveja branco. Não. Tá, Mora inveja noite não vou branca. sentir. Mora noite branca, exatamente. De pedir para trazer igual aqui para outros lugares, que ele é, Sim, sim, é sim. que nada Mas mau. se Deus Ideia. querer também Mas curtisse mais, percebe, no próximo tem outro. não se percebe, não se percebe aquela boa afirmação de inveja, mas acho que tem um causa maior naquilo que usei para uma que tive nada comercial à volta, você entende? E acho que as pessoas depois eles têm conhecimento, mas tudo que os artistas vêm de forma gratuita e chama flow. Bom, inicialmente nós só pensava produzir Show. aquele show ali. Para mim, 10 anos lá no music falou, nunca pode deixar aquela data ali passar em branco. Ok? Eu não sabia pensar fazer bem no estádio, tal e que, tal e que. Quando no Flasma, não sabia fazer bem de forma gratuita para a cidade da praia, tal e que, não dá fogo, vocês interesse, mas se, já estava tudo fixe peso, mas se redobra, você tipo. Fica mais interessado ainda. Mas se tudo que você fica, tem mais a ver, você Yeah. E aquela que mensagem que Brother Music te deixa para pessoas que estão preparadas para esse show. Mas nos conversa ainda que acaba. Ok. Vou já estar despedida, mas ainda que acaba. Não, percebe, que aquele show ali também sabe ser um bocado aquele resumo de aquele 10 anos, percebe? Tipo, que as músicas que fazem seu sucesso. Não tem caso de Mário, que também apresenta essas músicas que tem menos uma semana no mercado, ou seja, já não se mostra coisas que se bem, pessoal. É aquela boa energia, aquele. Não pode não te garantir mas também ser um espetáculo de qualidade para não se fazer questão de e não se trabalha para aquela que nós mo que tá falou ter um negócio de se tá que foi coisa que ele fala desde o início, foi ok. Ele é um festival, ok? Ele é um Brother Music seja, ele é um festival, mas não fazer mal não te gostava, mal não te gosta de hoje um festival, sabe? Então não se preocupado, sim, yeah, não se preocupado com a qualidade. Graças a Deus eu não consegui contratar músicos de grande qualidade para acompanhar. Pa acompanhar tudo que tudo tudo o cartaz inteiro, por assim dizer. Então a expectativa é muito grande e de certeza o povo de praia sabem sabem gosta de de concerto. Que ela pode ter, que ela pode ter certeza. E, não. E como Desculpa, cortou, um te pedir desculpa. À vontade. Nem sei ali no telefone, mas não sei na produção, é muita coisa. Sou sabe? Mas se atento na, na entrevista. É? Esse rapaz esperto. Então, então pode repetir pergunta já. Cada repetir, faz pergunta e acaba. Não, sim, mesmo, sim, mesmo, desculpa. Pa, ué, só para só para ter ideia, palco, começa a montar 10 e domingo, 10 e 10 ontem. de sábado. Não, 10 e ontem, domingo. 10 e ontem, domingo, que não começa a montagem. Não, eu não sei para mal. O tubarão, tubarão da dieta sempre. Tipo, imagina, da dieta. Meio-dia de domingo. Meio-dia de domingo para Ele ele é sábado, sim, desculpa, desculpa. Então, na horário de tubarão, sábado começa a montar. Não, mas 10 e domingo, você monta para tentar fazer coisas com antecedência. Para, para, para Tudo tentar, começa na hora. Exato, para começar tudo na hora. Ou seja, 6 horas para o palco te abre. Portanto, pessoas em 70 chega cedo, ok? Para usar aquele melhor, melhor e lugar para conseguir hoje o show como deve ser. Portanto, pessoal, já não soube direito. É 6 horas, é que é 9 horas à noite. Senão, nós vamos perder 3 horas de show. Exatamente, Larga bicho. exatamente. Portanto, muito obrigado. Muito obrigado. Bom, você me esteve, rapaz, nunca você me esteve. Ah, bom, como sempre, vou já mas, mas eu vou ter aquela pela próxima. Se é um trabalho também, vou ter que balança trabalho no território nacional, você. Tá esperando com bomba. Agora, eu te pedindo que ele te manda para Mr. Mário. Uau! Aquele Mas para acabou- música acabou na agora, tela, não. não? Vou fazer um foto, eu gosto ali. Um, digo. Assim? Vou fazer um, vou, vou, vou fazer um post. Uau! Ah, vai fazer um post no seu Instagram? Exatamente. Aquele... Aquilo. Uau! Quem, quem tá fazendo foto? Para, mano. Você dá consequências, mesmo quem escondindo, verdade. É bom, é bom. Ah, ou seja, ele desconcheu. Desconcheu. Nunca concheu, amor. Sou direito? E agora? Pra mim que tem problema. E agora, o Jorge Oriqueman, o, o nome? Rui, Rui. Rui, Mr. Rui. Te trago uma foto. Fazer uma foto lá depois. Mas. E ô, horas Billy, que você posta, ô, ô, Billy. horas que você posta, você tem que Sim. identificar a Rádio Cidade. Não, é. Ô, Billy, Pai Natal com aquele, cadê? Não, é, É bom para ele. é moderno. É africano, top. Uau. Já está, já está. Não, não gostei daquele foto ali. Não gostei dessa coisa ali. Sabe ele comigo. Fica bem? Sim, tá vendo? Have yourself. Yes. Já, já está. Pode, agora pode tirar. Já, Não. já gosta. Já esqueci, Bajão. Carangana. Quer tudo consequência que eu tinha. Credo. Assim, me, deixa eu ver esse ponto de vista Pai Natal, cadê o problema agora? É? Hoje azul, go, cadê? Não te pinta, não te pinta com marcador. Eu queria pecar, mano, eu devia cantar um bocadinho música de Natal. Do, de onde? Quero que comece a cantar negócio assim. Não, que é para quê? É, né? Então, é Natal. Nada, é essa. Não, é. Have yourself a merry little Christmas. Pronto. Bom Natal para todo alguém hein, que seguindo ali. Saúde, saúde. Saúde e muita paz e tranquilidade e sucesso para nós. Siga Rádio Cidade na Instagram, arroba Rádio Cidade Cabo Verde. Link está na descrição do vídeo. E também inscreve no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo. Rádio Cidade, sempre que boa na primeiro lugar.